Malawi Brief. Pamene thupi la malemu Brian Banda limalowa m'manda, Wonder Msiska, Cathy Maulidi ndi ena anapatsidwa mpata kuti athe kulankhula komanso kutsanzikana naye. Mwachangu, mokhulupirika komanso ndi uja oti timaona kuti tsogolo tili nalo kwambiri chifukwa cholinga chake choti akonze MBC anali nacho ndipo chinayamba kuoneka chifukwa zambiri mwa izo anakonza ndithu moti timawerengeratu kumafika December zambiri zikhala zitasintha. Ayi, pepani. Tipepesenso kwa onse akubanja. Panopa Chipepeso kwa mwambo Chief tsopano Secretary amene ukuyamba, muna tikhale mtsogoleri tikutsatira wanu. mwambo umenewu. Mutilole Chidwi chifukwa cha kwambiri nthawi ndithu tichite zinthu ziwiri kunoko zitatu kuchileka kuno ndi manda kumene tabwera tisanakwirire kudzasiya thupi la malemu malemu Brian Banda Brian Banda. kutsanzikana nawo Ndiye amene akuyendetsa masana mwambo wachisoni. ndi achisomo Mamadi. Mundilole kuti ndipemphe mlongo wawo Gladys Banda kuti mwachidule Ah, mwambo panopa chimene chikuchitika nchotino pakhala zolankhulalankhula kuti atilankhule. Monga mmene Tingodikira kuti amaliza amene anzathuwa, akuyendetsa mwambo umenewu kenako achisomo nthawi imene Mamadi tikukwirira akhala akuyitana atilankhule anthu osiyanasiyana timve kulira kuti kwawo. akhale Tikatha amenepo afotokoza tidzapempha mwina mbiri komanso amene anali mmene mzawo wa malemu Brian achilandirira Banda, zimenezi a Wonder kuti Msiska, kuti alankhule m'malo mwa tasiyana motere anzawo onse. mtsiku la lero. Titero kuti Anthu onse tigwire amene nthawiyo takhala tikuyankhula nawo kozera muja nkhata ndiye kudabwa zinthu kwambiri zambiri zimene chifukwa tinakakonda monga kuti wina aliyense mtendanena wa ife kuti imfa yongobwera mwadzidzidzi ayike chonchi masanamu, koma chifukwa cha nthawi imadabwitsa. mundilola kuti Imfa imene nkhata zina kawirikawiri anthu amatha tiphatikiza kuivomereza ndikuti kuti munthu anadwala, tonse tionetse chikondi mapita chathu ukamuona chotsiriza amene akuti anali kwa kuchipatala, malemu kugona kuchipatala, Brian Banda. kutuluka kutere, Akamaliza anthu Mulungu nthawi yambogwira akapeza njira ina ndipempha yomutengera Gladys mudzi, Banda mwachidule anthu amatha kulankhula, kumvetsa. kenako ndipemphanso Koma Wonder Msiska amene imfa muyimire yongobwera mwadzidzidzi anzawo onse chonchi amalemuwa imakhala kuti imfa nanunso mutipatse yoliza kulira kwambiri kwanu. chifukwa Zikomo. imabwera muti aliyense wadzidzimuka nayo. Panopa akuluakulu angapo Mr. Wonder Msiska amene ayimire anzake onse amalemu Brian Banda kuti nawonso atipatse kulira kwawo. Tipemphe Mr. Wonder Msiska, nthawi yanu tsopano, timve kuchokera kwa inu m'malo mwa anzake onse. Pepani Linda, pepagira, pepani mami, tipepesenso Chief Secretary ndi tonse amene tafika pano. Ndizovuta kuti ineyo ndikhoza kuyima panopa nkumalankhula za Brian ngati mmene tikuchitira apa pano, komano tikungoyenera kuti tilankhule kuti ndi mmene zimayenera kukhalira. Kwa ife sitimatinso Brian, tikamagwira ntchito yathuyi ndekuti ndi amfumu kapena Njayiko. Mukati Njayiko, a mwandilemekeza. Ndi Njayiko, ndabwera ndi Kafe Maiphiri, ndabwera nawo, ndabwera ndi Jona Msukuluzi, ndabwera Wayana, tabwera naye ndithu, alembi komanso angoni wawo, Ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka, tabwera kuti tidzakulemekezeni. Timati tikati mwaswera bwanji Njayiko, iswere bwino kwayani, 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 tiswere bwino kwayani Njayiko? Zoona tafika bwanji pamenepa? Tafika bwanji pamenepa Njayiko? Ife tusowa choti tinganene, komano tikamagwira ntchito ija manena mobwerezabwereza, amfumu tizikhala kwa anthuko kumene kuli anthu ambiriku, ndi kumene tizikhala mfumu, chifukwa sitingalakwitse, anthuwa sangathe kulankhula mfumu, ndi ife tikakhala kwa anthuku tiziwalankhulira. That's what timakhala tikuwuzana kuseriko tikakhala kuti tili kwatokha. Zinalipo zining'a zina ndithu, even tikamayankhula pamene pajapa timaziwana inake ife tikati amfumu katikati, amfumu kuseka, anthu osaziwa kuti tikuti chani amfumu. Koma Mulungu yekha amene amaziwa kulandira anthu ake akulandireni amfumu. Amfumu, zoona lero litayima kuzayikira umboni kuti basi mwapita Brian, timakambirana zambiri. Zimene timafuna tigwire ntchito potumikira dziko lathu la Malawi, koma Mulungu anali ndi mwina amene anaganizira. I know kuti amati ndiyankhulire malo mwa anzanga onse, koma mundilola ndithu kuti mwina anzanganso amene ndayima nawo pano atha kungonenapo mwina liwu limodzi nawonso kuti kodi mzathuyi apita bwanji. Kumapetoko nimalize ndineyo. Brian nthawi zonse timati tikasemphana pa gulu lathu, amayitanitsa meeting, "Tiyeni tikumaneni ku hotel, changu tikumane." Tikamachoka kumene kuja ndekuti tonse tikuseka, tagwirizana. Amakonda kunena mawu kuti tisazalekane, tizigwirizana momwe timagwira ntchitomo. Anthu ambiri sationera kukondwa, amafuna titambana, koma tisazalekane, tizigwirizana. Brian anali munthu wachangu pochita zinthu. Nthawi zonse kamera ikangokhala kuti Henry Chuluwa ika kamera, ndamabwera amandipanga, "Amayi, mayi Phiri, tatiyeni, tatiyeni." Mmakonda kupereka moni kwambiri wina lisi, "Tatiyeni." Brian watisira ma memories ambiri. Ngakhale ndilinda ku nyumba sitizayiwala. Pena Brian amafika kumayendayenda kulinda kuti sekoti, koma anthu inuyo, anthu inu mpereko. Brian amati, "Amayi, changu changu, tabwera ndipatebula apo, timalize, timalizitse zinthu zathu, tidye, muzipita." Linda, imfa imene yatipweteka. Brian mpaka na lero zinthu zomwe amakonda kulankhula, zomwe amakonda kupanga, zikumangobwerabe mmutu mwanga ngati ali moyo. Andevu zamwani, ndikangovala nsapato anyowani bwa Chulu, tajakula kuphaziko maphiri, sapato ichita kuwala choncho ngani ngani yanyowani ti. Brian nthawi zonse amakhala ndi njira yake yobweretsera chisangalalo pamalo. Brian kwa ine ndimati was a man of class. Nthawi zonse ukangokhala kuti wavala zafyakalafyaka, amaita kuti zimenezo ayi, ine suti musazavalenso, sinandisangalatsa. Brian anali munthu woti amatilimbikitsa pa ntchito. Ukangofoka pang'ono, ntchito yathu ijatu anthu amatitukwana pena. Ukangofoka pang'ono, Brian amaita kuti, "Atukwana nda tantatiyeni maiki zatani zimenezo." Amatilimbikitsa pa ntchito, "Musafoke, osaopa munthu, ife timakhulupirira Mulungu yekha, osaopa munthu, tiyeni tikapangeni." Nthawi zonse amatilimbikitsa pa ntchito. Ngakhale munthu amene mwina ndiwoti akuchita kuona kuti pa ntchito akuperewera, Brian amayesetsa kuti munthu amene uja mpaka namukweze. Amalawiso nkufika kuti uyu tikoma akuchita zinthu ataphunzitsidwa ndi Brian. Brian ndisowa kwambiri. Mawu amene amakonda kunena Brian omaliza ndinene pano, tikangoti tamaliza wanda kaya tinali ndi wayana, tikangoti tamaliza ma programs athu, tamaliza live, tatseka kamera, tilipono tokha tokha, amangoti, "Amayi, tiyeni, tiyeni." Ndipo kumene timapita timadziwako, ndamangoti, "Tiyeni amayi, tiyeni changu." Sindizayiwala nthawi zonse. Brian, tikusowa, zikomo kwambiri. Malizisa zonse, pali ife amene mwina timakhala naye pa radio, pa TV, komano tilinso ndi nzathu wina, Alfred Kanjere Njazi. Anjazi, mwina anthu samakuonani pa TV, samakuonani pa wireless, koma you are a true friend paliponse pamene mulipo, Anjazi. Mokuti even imene Brian amatisiya munaliko ino, Anjazi, representing all of us. Mulungu akudaliseni, Anjazi, pamene mulipo. You can stand kuti anthu aone. You are a true friend of people that didn't know, amene simakhala pa kamera kapena. Mulungu akudaliseni, Anjazi. God bless you, sir. Ndiye pomaliza zonse, mulole kuti mwina tiseke mmene amasekera program tikakhala kuti tili nawo limodzi. From all of us from Scott Road is bye for now. My name is Brian Banda. Bye for now.